Phung Kaham Jotono hai Norok Jotono lamshoba ani YouTube channel o hangkai tini video hangka lifestyle vlog nai ani ang Nogo bomti ke tong Tamo Khwlai Norok nugui manai ang wan shugmani saptao kini video nai nai kaisa hangke ikomte hai lifestyle video hangke kaisa hangke Norok ni bagai mani kothok video or duita video nai nai wan shuka so tini hangkai 27 May tinin chimita isha curfew barili reza ukha 5 June jorang na I think hangkai bazar bo market rok bo 12 jora se khula tongnai ko hangkai tini Thursday tini yango bazar thanglia ni wan shuk tongo because gari rok bo man thokya hangke tam khane tini gang pungai ke no 500 bottle tui nengai pai grau abon pore si ang among rok khlayo iko tabuk ka mo pai nei ang mamui rok mani rok hunai mani rok hubai nei mamui rok songnai mamui rok songbai ke workout khainai inke mamui rok songbai workout rok khaibai nei ang norok bai taisa malai finai bai apsong ang pungai ke no mani hubai ke hanke mamui rok songo mamui rok songbai khangke sapung ni bagai songai ro mamui hingke abon pore hangke workout khayo hingke nokla rogo khachiku abon yagulo hangkai ang breakfast khayo halka breakfast mai chayata haino juice rok phono wngkha fruit rok chak. Hello everyone an samung rok pai bai kha hingke ang tabuk haino ani yang nok kuna kuni ang haino round ri tongo berai tongo hangke ang norong na tabuk funuknai ani nogo te tamo tong yes ang norong tabuk funukana gulab ang kaimani gulab khum moke white color abo hangke pink ro mix ngai tong white by pink hangke amokani aloe vera tisa torliya kaham ke tamjan wngkha hangke tei abo hangke ani money plant ang abo agulio paina hamani kunai abo kaisa hangke tabuk tam nai lene chung khum ikot abo khum ta barmang tongo khum ang belai na thukjago khum no ang bumung ke maya fia bini oro sida busu mamang siko busu mamang belai khen ai thukjago ang bo barmang tong piang ge thaijwk thaijwk krai kha hangke no ang khosa jau rokta bo hangke ani babu norok shin inarak di bo ani babu ang bo bai no tongo parao thamung tangmang tongo mungsa khai tongo yango hangke to bolong yango hangke kangro kai mane o jako kangrong thainai norok saidaman obo tamo khum norok okhum ni bumung saidaman bai sak nai thok angkha nai thok jak subo khum no bumung saiman khangke kisa please comment khai sabai do ei pon nang no disturb khainai video khai poro nang no disturb khai sukka ni hinu baba no barship mani bagai current se phailia current thanggu no barship kangke no thanggu abo jotoni parao no amti haino situation hayada no barship kangke current musma thangka hangke do current kri phano kunung ya tawuk to no barok shibi tongo hayada hangke tui current kri khe tui man thogyango specially para bakhak hangke abon kisab bezalango tui man ya hangkai tabuk hangke kuno khaina kri tam khainai momphol
momphol kaisa uskango momphol paimani bazaro thangpuru robibaro afro paimani takhon chaja gya khu khakcha sa khate khakcha tongkhongke abono tabuk chanai nosto ongoi thane ka current phayo thango ong tongo hongkai freeze o tonja khangkai nosto ongoi thango hongkai abono tabuk chai nai gena ani ro tabuk thaichuk kaisa tongo o thaichuk markhan thogo motom u ani no ganani bazai songroni markhan thogo bo gam kaisa janai ke momphol na hade Tamo tongkha omono o sakani o part no rawi masinai ke aboni pore hinde chai nai sakang pula tamo janai momphol on chai nai kwchang chak suka okay chai này cái nào tùy mình thuộc suka thanda mà suka Norok momphol chakuru o butli kri da butli momphol ni butli Norok abono chira cha angka chai manja ya baksa borok ka chawo nga angke dum disturb nangja go amo tongkhang ke butli tongkhang ke abono o jar ke butli kri ko abono khang chaw ya ma kha okay baban bagai Busuri kibi marishine bono no baba chatu gam kwlaikha no kibi janai ke ano sabai gadi Norok nobar ship satung ok kayakdin to satung rok kwlaiha ke nobar no kisa ship tongo ke Norok bahai ma tongjabai ke kisa saga dano angke ekdom tongthokjak video bokhai aram nango ta kolom ya satung tungkhang ke to kolom timang se pek na tabo hongke ekdom nobar ship tongthogin tongkha ang sari go ani a favorite jaga o nong tulangano nong funuknai aro thangai angkai tabo hongka emni tang funukjak Norok no a jaga ngai to khang dise funuknamo chongo barbar funuknamo chongo ang aro tongthokjak subu a jaga o ngai sari ko ang tlangnai aro ngai tabuk momphol jagana Norok rogo tongkhang kai amte free time rogo Norok Tamo one shuk angka to kayakdin Tamo one shuk jak hingka bufur situation hamnai bufur agini hai ngai agini hai bhai ke agini hai dol rogoi malai manai amte herok ma one shuk agini din rok no tabuk o situation o muitu khai kanke agini din onek best nima one shuk waisha ushuke ekdom tamnai bukha ayuk mayuk ni phayo wansuk mang chung bomte jaga tongmani bomte hai situation tongmani tabuk bomte hai ngai thanga hayada ekdom pura change ngai thangma hai life rok ekdom bor ni life rok abono chung kaham ke tongna hangkai borok bai borok kaham kring ke tongna nangnai ni lewi tongna nangnai bujiwi tongna nangnai no warshimai tabung ga thaichuk Norano tangi debra bai barasa bai hini singwendo ang saiman tong Norok singnai actually ang yagra no romi tongo
but front camera ang front camera bai haijago video hingke abon bagwi debra haike nugu hingke so ang yagra bai no khayo yagra bai maijao yagra bai chang tango mo just front camera and bagwi si debra ke nugjago tabuk Tiprajwk bugli asom ikle motomani yak gok da rai ring ne ndu se buglang ne yes wngkha kya bono ang tabuk nai thok ke ra nai si bahai nai thok kanora hai ke chara cha nai thok sukka wow tươi Baba mom phone chẳng mấy khu bộ hello tabuk hingke ang thunai dipor kakha hingke dipor ang kisa misa thu asagu thuya ang 5 minute 10 minute rong ang thui mano kisa khorang rok khana kan ang sijai bo phayo hingke o satung tungkru satung belai ke tunya da ang aforsi thu kaham ke thui mano hingke tabuk hingke salbo thanda asak sal thanda kan khushi mampia ulta shiru tange ani abo amte he obas ang sal thanda wati jorong kang te bu thui malia angke phirangkok hangka to angte malia thui hingke tabuk thunai kisa jori thui ma hangke hingke thui ma angke babasa oinai tukuman pore maija nai ang di pore sime maija o phungo maija ya hingke tabuk thuinai ang sarigo haino hai teu sama laifinai norok bai norok nai tongdani blog no joya sak hingke tabuk ang thuguna so ang tabuk phai shok phai kya ani favorite place ikobona ani favorite jaga oro pukhiri hingke oro warok kaijak arok tongna hingke bui arok khogoi maya tui abon bagui oro borok warok rei tonibo hingke sarik wngkha hingke no ang oro phaio nobarbo ship tabuk hingke to abon bagui debo tongthok ta fresh khai hingke norok boda sarik wngkha hingke omdike berai parao tongnai rokna sungwang parao tongnai rok norok boda sarik wngkha hingke omdike kheto berai ang kheto berai na belai khano tongthok jago tamni hinba jaga kotor kuar hingkai ekdom nobarbo ship hingkai bakha srangota omte he jaga rogo nogomang sapung nogomang tongmani sari gom te ongkhori berai khangke kisa mind fresh ngo hingke oro te kisa tongoi thangnai kisa tongoi nai nogo thangsinai nogo thangoi horni mamui rok songna nangane tabor kisa asugui thangnai so by upsong norok ani omte he blog naina the muchung please kisa comment khai sabaidi norok naina muchung ka hangke ang norok no funuknai tini ni video asuk jora no ungsinai jotono no hambai jotono kaham kurung tongbai di khulumka